Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Kán. Aijja cómbar, 7 tarík Jun 2021. Aijjar hóboror surhí. NUG torfóttun Ruáingar hálot loi nelai diyé dé statementoré ALPr partiye inkar gorér. Ar Ruáingar lidar murubbi ókkole NUGr hálot loi zanar. G7or mocuwarat Amerika, British, Middle East ale militarir uore códori bon goríbar karwai. Ar Bormat soledde lorai fosatore Thailende ferecani zahir goredde hálot. Baicancar dhiyat Ruáinga rifuzi 80 házaror uore zoldi nizaibó buli Bangladecor hókumote intarnecenal komiuniti loi mocuwara gorí zanaiyé dé hálot. Zalem militari Min Aung Hlainge ASEANor sáñt táki decór cántilla goríbo buli zanar. Mogor zalem militariré basaibólla Cinar karwai hoi cekayet goredde hálot. Bangladecor Ruáinga rifuzi kemot zor bec di 300or uore kem ókkolor rifuzi ókkol torsára ói dukkót asé dé hálot, Mistar Saifulor torfóttun riport. Aijjar hóboror kúlasa. ASEANor fúañti mili decór bútoror cántilla gorí zaibó buli zalem militari Min Aung Hlainge zanaiyé dé asé. ASEANor mocuwarar fúañti zalem militari Min Aung Hlaing Cinar embasidar Chen Hai loi dola ói mocuwara goijjé dé hálot loi. ASEANe zalem militarir sáñt der, zalem militari militari kaunsilre sóiyi hókumot isáfe mani loi karwai gorér hoi cekayet goredde asé. Ar ASEANor kuzele dhai aijja Cinat goríbar asé dé foreign affairor mocuwarat uçíbar asé. ASEANor kuzele dhai aibór ageyó Cina edde Bormar cócodorir mocuwara hoi Bormar zalem militari Min Aung Hlainge Cinar embasidar loiyóre mocuwara goijjé dé edilla Cinar torfóttuno Bormar cántilla karwai gorí zadde asé hoi hóbor ókkolot zanaiyé. ASEANor torfóttu Bormat foóñsil dé Irwin Pihin Yusuf edde ASEANor General Secretary Lim Jock Hweye zalem militari loiyóre 1.5 góntar uore foijjonto mocuwara goijjé dé asé. Mogor mocuwarat ASEANor torfóttun fañssán corot diyé dé hálotor uore mocuwara goijjé dé nái. Hás gorí Bormat dukkót asé dé ítarar insáni modotolla edde Bormat pawar dhañiti gorí baade lot faiyé dé elekcon bútor hálot ókkolor uore mocuwara goijjé dé e mozin. Ar ASEANor torfóttun NUG loi mocuwara goijjé dé nái. NUG National Unity Government edde SAC Myanmar torfóttun Bormat pawar dhañiti gorí loiyé dé zalem militarir uore sibdi karwai gorá ASEANor torfóttu gorí zadde yíanot biccác nái buli zanaiyé dé asé. Ar NUGr foila cúrur tedinza cinlin buet mazé Bormat intarnet bon gorí raikké dé e mozin cekayet ókkol gorér. Foila cúrut ASEANor bouta ókkol Bormat mazé ASEANor uore biccác nái dé hálot loi furai diyé dé asé. Ar ehón foijjonto zalem militariré thiañ foicá loi modot gorát asé dé Cinaye SMEC komiti bañdí project ókkolor karwai gorér. Ar Cinaye AIIB bankottún zalem militariré thiañ foicá ókkol modot gorát asé. Bormar zalem militariye Rohingyar uore jinosaid zulum gorí intarnecenal komiuniti ar UNor usol tokkar kut foijjonto jinosaid kes loiyóre foóñsi baade yó ASEANor torfóttun zalem militarir uore sibdi karwai goijjé dé nái, cúde modot goríbolla edde decór cántilla sáñt di zaibó hoi zanadde yían ASEAN decór cócodorir karwai Cinar fúañti mili gorédde buli hóbor ókkolot cekayet gorédde yó asé. NUG National Unity Governmentor torfóttun Rohingyar hálot loi nelai diyé dé statementoré gosíbar nái hoi na ummaid dahái Arkanor hátiyar dóijje dé party ALP torfóttun statementor sáñte juab diyé dé asé. NUG torfóttun Bormare federation hókumot hísabe banaibólla kucíc gorédde yíanot mubarekbad óileyo Arkanor hálotore zoldi nogoríbolla edde Arkanor decóitta ókkolor moncá sára mocuwara nogoríbolla zanair. NUG torfóttu nelai diyé dé statement Arkanot mazé lidar ókkolor fúañti mocuwara gorí nelai diyé dé no, 82or kanunoré báñgile báñgok, 2008or kanunoré báñgile báñgok, Arkanor lidar ókkol, zimmadar ókkol sára, CSO sára, Rohingyare Bangali hoi, Bangali hálotore mocuwara goijjé dé yían NUG r zimma hoi, ALP torfóttun hoibór zimmadar dui lombor Bumuji Kainco Lainge RFA hóborot zanaiyé dé asé. ALP party Bormar zalem military loi NCA te sain dostok diyé dé endilla Daktor Emongyar party Bormar zalem military ye power dhahaiti gorí loi baade Emongyare ziyolottún ei diyé dé asé. Ehón fura Borma decór insani hókolla zalem military gulami zindigittún alga óibolla NUG torfóttu karuwai gorí zadde ére foijjonto Rohingyare koumi hásrot gorát asé dé ALP torfóttun statement nelai dedde asé. NUG torfóttu Rohingya lofzó estemal gorí statement nelai di Rohingya ókkolor decóitta óibor kaátolla edde 1982or kanunoré bodolibólla gorí zadde yíanot mazé mubarekbad zanai. Hom cóinno koum ókkol Bormar bútore asé dé insani hók maroi zulumot asé dé tarár hókolla lattát kucíc gorí zaibor zorurot buli RFA r interviewt BROUK r president Mister Tun King e hoiyé dé asé. Ar NUG torfóttun Rohingyare decóitta hísabe mani loiyé dé yían statement or sáñte zanaiyé dé óileyo NUG t mazé hókumotor CRPH or óuror parliament or zimmadar ókkol asé dé emozin gosí loibo hoi statement nelai dibor age mani loiyé dé yíanoré zanaibor zorurot buli Mogor NUG torfóttun 2008or kanunoré báñgibo hoi baadeyó 1982or kanunor uore thaim lager hoi karuwai goré dé yíanot mazé sual uçé hoi furana MP U Shwe Maung e zanaiyé dé asé. NUG torfóttun Rohingyare decóitta mani loibolla statement nelai diyattún aró NUG t mazé zimma asé dé president Tamada torfóttun Rohingyare mani loiyé dé yían elan gorí dibor zorurot buli zanaiyé diyó asé. Hás gorí Arkanor Mog koum kessúye Rohingyar nam foijjonto boddac gorí nofaredde endilla ehón zalem military loi hátiyar dóijje dé dhai ókkol larái fosad soledde ére Arkanot mazé larái zulum ókkol soledde nái Bormar zalem military r sáñt hátiyar dóijje dé dhai ókkol buli hóbor ókkolot cekayet goreddeyó asé. G7 or mocuwara London cóorot goijjé dé ére coronavirus biyaram loi dec ókkol dukkót asé dé hálotot Google, Facebook, Apple, Amazon company ókkolor torfóttun tax ókkol barái loibolla Amerika, British miliyóre razi robbot óiye dé asé. G7 or mocuwara cúru goríbar age óite Bormat power dhahaiti gorí loiyé dé zalem military r uore action loibolla Amerika, EU torfóttun karuwai ókkol gorí zalem military ókkolor list ókkol nelai diyé dé endilla dudinna gorí zadde mocuwarat hás gorí zalem military ye power dhahaiti gorí loiyé dé military r uore aró action loibolla edde cócodóri bon goríbolla karuwai goríbar asé buliyó social mediat mazé zanadde asé. Ar ehón Bormar bútore din bodin larái fosad zulum ókkol ek ek zaga ókkolot mazé soledde ére bena hosúri decóitta ókkol moredde endilla decóitta ókkol dec eri fara eri IDP dukkíta boner ar kessú Thailandot foóñser gái dé asé. Bormar bútoror larái fosad zulumor uore ferecani zahir gorí ASEAN or mocuwara mozin ASEAN or sáñt loi decór bútoror cántilla gorí zaibor zorurot hoi Thailand or Foreign Affair Minister Tani Sangharat Reuters hóborot zanaiyé dé asé. Ar Bormar military council torfóttun dhoóñr hátiyar ókkol Thailand or border ot Kayah State, Kayin State ot mazé larái zulum ókkol soledde ére estemal gorédde asé buliyó zanadde asé. Ar decór bútoror PDF dhaillói military council loiyóre larái fosad ókkol soler. Endilla Dimosu cóorot edde Cán state or Murbe cóorot mazé KNDF edde PKPF loi fosad soledde ére atorafór decóitta ókkol dhoóñr dhoóñr hátiyar foriyóre zohóm fadde asé. Zalem military ye power dhahañti gorí loiyé dé 4 macór uore óileyo Bormar bútore aij foijjonto cánti nái buli hóbor ókkolot zanadde asé. 80,000or uore Rohingya refugee ókkol Baisáncár dhiyat mazé zoldi lari diya zaibou buli Bangladecór Principal Secretary Doctor Ahmad K Kase international community r fúañti online conference mocuwara gorí baade hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Online conference mocuwarat hás gorí America, UK, Japan, Australia, France, Canada, Netherlands ar UNHCR edde European EU r zimmadar ókkol fúañti accíl buliyó zanaiyé. Bangladecór hókumotor torfóttun Baisáncár dhiyat mazé 18,000or uore Rohingya refugee ókkol foóñsaiyé dé asé. Ar ehón 80,000or uore Rohingya refugee ókkol Koksbazar elakat asé dé kemp ókkolottún foóñsaibór asé buliyó zanaiyé. Mogor Baisáncár dhiyat mazé asé dé Rohingya refugee ókkol Baisáncár dhiyat mazé tákibolla toiyar nái. Cyclone Tuanor soriya faní uiththíl ar thaim mozin hána racon ókkol nofai biyaram ókkol loiyóre dukkót asé buli ére aró Bangladecór hókumotor torfóttun fulicor zimma diyé dé ére bútottun keccúye ottasar zulum ókkol gorédde asé buli, maradóra zulum ókkol gorédde asé buli hóbor ókkolot zanat asé. Assalamu alaikum, Bangladecor hókumotoré tehdilor sáte cúkuriya. Onorár muúntu ziín góror moiddé faní goillé dahá zar, egín iín onorár muúntu daháibolla buli añár fúañti aiccé dé Mistor Entazula, zibá táke dé Kutufalang kemp fáfor more. Ei Haccá Bazar cóoror eriya bútore 6 tarík Jun 2021 more zór diya zoriya Kutufalang kemp 5A G4 blokor more faní uçíyore maincór gór ókkol dufí giyé goi. Ziyánor zoriya 13 górore SMS volunteer or torfóttu eskilor more raikké. Kemp yíanor zimmadari adai gorédde IOM International Organization or torfóttu. Aijjó foijjonto honó uggúa tonzim aiyóre taráre modot nógoré. Ziyánor zoriya manúic ókkol beci faní more biziyóre biyaram ókkol óibar obosta ói giyé goi taráre. Toi aijjó foijjonto honó uggúa tonzimottú bát raníyore hái nofaré tollá bát raní dibolla buliyóre modot ókkol nógoré buliyóre kemor zimmadar ókkole añáráre hóbor zanaiyé. Ar dagottú kemp 26 Mazi óiye dé Jamal Mazi S4 blokor moiddé yó faní uiththé. Ziyánor zoriya jinsá sababar ókkol bát salon raníyore hái nofaré. Yíanolla buliyóre kempot UN Refugee Agency óiye dé zimmadari adai gorédde kemp yíanor moiddé emergency taráre modot ókkol gorí zaibolla buliyóre, bac gas ókkol di zaibolla buliyóre gór banibolla ummid gorá zar. Ar dagottú 34gán kempot zere e faáror nise gór ókkol bainné hériye faní kul uçér. Zenikán Jamal Mazir blokor murubbi ókkole lettingor more baára nozaiyóre rastar moiddé baára zar. Fusár goijjé dé kiyólla rastat baára zar. Tará hoódde añárar ere letting ókkol nái. Ziín letting accíl híin more faní uiththé. Ar letting furai giyé yíanolla buliyóre rastar more añárattú baára za forer. Ar dagottú registered Noyafra kempor moiddé taráre 8 bosóror aijja lóti gór bani diyé dé. Tarár gór ókkol ehón báñgi giyé goi, beci manúicor góror moiddé faní ókkol golér. Taráre emergency modot ókkol goríbolla buliyóre registered Noyafra kempor moiddé e zimmadar ókkole añáráre hóbor zanaiyé. Añárattú faní goillé dé, ottú faní baijjé, tolottú faní golé. Toi añárattú somossá dé onnan hoilé hoór biji zagói, fuain táki nofarer, añára táki nofarir, uoror faní loi, tolor faní loi dang hái zagói. Añárattú góror mazé faní golé, híanolla buli añárattú fuain dé thendilla buli beci ocánti, hondilla ocánti hoilé ehón hána fina dé añára faddi hái nofarir. Héndilla ocánti añárar. Tarforeyó hondilla faní dile more zetún zodde etún zosse hoilé mogor ekkána gorí añára cánti fai, hoilé mogor faní fuk gorí faní goli zagói. Faní golile mogor baade ero ottí gole, lamottí gole, ehón añárar bera óiti, gór óiti, er táki nofarir. Faní loi somossalla. Tarforeyó ehón añára goittó sailé, kucíc goittó sailé, honíkka añára kucíc goríbolla añára zon dekír. Góror babute, górolla buli añára beci ocánti ehón. Beci ocánti, beci ocánti. Assalamu alaikum. One bazi añárar kessú ekká, ini sar torfóttu añárar ekká cánti, sáaijjo modot gorí faittá buli, o bazi añárar ekká cúana cánat tái faittám, ehón goli nili no farir, letrin no de, gusol hána no de. Ehón góror bútore faní goli de, o bazi buijja buli zine zon táki no farir, sáti dóri netti de Allar kosom ai rakiya. Sáti dóri netti de, o bazi añára beci hosto far ehón. Añára fai de edún hosto, duniyar mazé añára Bormat edún hosto fai, bazi añára. Bormat bazarot mori giye gude hái, ziyan mori giye gude hái. kuci mori giyé fanir mazé báci óre. Ehón añára ere bácar mazé, fúrar mazé, abazi sóiye, ere yá to añára goli no fari re, abazi, añára beci hosto fai de añára ehón. Añára ere bazi fúana fúana zaga mazé loi zai fele, añára ere beci betar óibo abazi. Fúana fúana zaga mazé loi zai fele abazi. Añára Allar sáte hoódde, añárar góror mazé faní goille, e faní hadi diyóre, zur hadi faní lami dibo goi, góror mazé táine añára hosto buzí dibo. Giyé goi zor diyaré, ehón de asé zor sek óiyer ar, faní laimmé, ehón añárar fuain sain dua biza gura ói giyói, ehón de asé añára saidde ini sar tuki hoilé, añárar de asé yiánor mazé kengori tái faijjum de yián, ehón gór duar báñgi félai no farir, bañdí félai de tot. Zor dile mogor dhufi zagói. Ya zor diyaré ekka gorí cúana mikká óiye de, ya eddo fún niyoli gorí. Ei onorar eçe faní uiththé de hota bazettú? Faní 2ta baze, 2ta baze lóti uiththé de. Toi onora hána tána fak gorí faijjó né? Hána tána fak gorí no fari aijjó. Toi faní goille de biza tolla. Biza de tolla fak gorí no. Toi honó je kessú tessú dito aiccé né onorare? Kessú no de, soile no de, aijjó nasta goré né, kessú no de. Onora bát faní ki hái faijjó náki hái no faron? Hái no fari. Toi hái no faro de kiyólla? Biza de tolla, faní sula bizi giyé de Allah. Sula bizi giyé de nolla.